uza ho kontabilidade, la'ós uza ne'e de'it. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, João Almeida, relasiona ho pistola PCIC nian, ne'ebé mak to'o ona iha Timor-Leste. João Almeida hateten dezde inísiu Fundasaun Mahein la aseita atu PCIC kaer arma, tanba povu Timor-Leste trauma ona ho kilat, maibé pistola ne'ebé mak governu sosa to'o ona iha Timor-Leste. Tanba ne'e Fundasaun Mahein husu ba PCIC atu uza arma hirak ne'e tuir regras, atu labele rezulta vítima iha terrenu. Felizmente, kilat ou pistola 75 to'o ona iha Timor-Leste, no nia destinu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Signifika katak iha atividade sira Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál nian sei utiliza pistola hirak ne'e iha sira-nia atividade loroloron. Maibé ita kontinua preokupa liuliu ninia utilizasaun. Liu atu bele utiliza tuir regras. I bainhira mak bele utiliza, sé mak bele utiliza, no oinsá atu utiliza. Iha sirkunstánsia saida maka bele utiliza armas. Tanba ne'e, primeiru ita tenke iha regras de utilizasaun. Segundu, elementu sira ne'ebé atu utiliza armas tenke iha nosaun de uzu ninian. Porque ita iha regras oinsá atu bele asesu, bainhira mak bele asesu, sé mak bele asesu, no ninia rejistu de oinsá. No bainhira utiliza ne'e, entrega fila fali ba armóriu atu nune'e bele kontrola pistola hirak ne'ebé Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Se la ho regra sira-ne'e, ita-nia preokupasaun katak vítima ne'e husi kilat ou husi pistola ne'e sei iha. Bainhira ita la utiliza tuir regras de uzu nian. Agora, nosaun de uzu ninian. Ema ne'ebé uzu ne'e tenke treinadu. Porque se lae, se la treinadu no tanba kilat hotu-hotu hakarak uza, iha ne'e bele utiliza sala. Pistola PCIC nian ne'e to'o ona iha Dili iha loron 2 fulan ne'e, mais ou menus tuku 2 loraik oras Timor-Leste ho aviaun Air North. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN.